Coucou, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Ici c'est Génovelle Dossa, finaliste de votre concours de cuisine à la marmite de 229. Passionnée de cuisine, je suis. Je reviens aujourd'hui sur vos petits écrans afin de partager avec vous quelques recettes culinaires à travers notre émission de cuisine. Ça se mange chaud. Il y en aura pour tout le monde. Il y aura des recettes africaines, européennes et asiatiques. Il y en aura également pour tous les goûts, sucrés, salés, épicés. Pour cette période de fête, nous avons l'habitude de cuisiner chez nous des plats à base de viande et de poisson. Aujourd'hui, je vais vous proposer un plat à base de fruits de mer, précisément de gambas, pour changer un peu. Pour notre recette de sauté de gambas aux légumes accompagnée de riz blanc, nous avons besoin de nos gambas bien fraîches que vous pouvez trouver au port de pêche, des épices comme du poivre noir, du riz, de l'huile, du piment rouge, du gingembre, du sel, des herbes comme le céleri et le persil, du feuille de laurier, de l'ail, des carottes, des ciboulettes, de l'oignon et de notre poivron. Sans plus tarder, on va commencer notre recette. On va d'abord se laver les mains parce qu'en cuisine, il faut être propre. Nous allons ensuite mettre notre casserole d'eau salée au feu pour commencer la cuisson de nos riz. Ensuite, nous allons commencer par décortiquer nos gambas. Et pour le faire, il y a une technique qu'il faut utiliser. Vous prenez vos gambas. Pour ceux qui veulent laisser la tête et la queue, genre juste pour la présentation de votre plat, vous le faites. Mais moi, aujourd'hui, je vais juste garder la queue et enlever la tête et les décortiquer. Vous décortiquez vos gambas. Et il y a une astuce qu'il faut faire nécessairement pour vos gambas, sinon vous ne pourrez pas les manger. Donc, voilà. Vous prenez vos gambas. Vous prenez le dos de votre gambas que vous incisez comme ça. Bon. Puis vous retirez le boyau. Je vais passer ceci. Il faut nécessairement le faire, sinon impossible de manger vos gambas. Nécessairement le faire. Voilà. On va commencer la cuisson du riz. Il ne faut pas oublier de saler votre eau. C'est important. Donc voilà. Vous allez ajouter le riz. Voilà. On laisse cuire. On lave ensuite nos gambas. On les nettoie pour pouvoir les assaisonner. On va ensuite les assaisonner avec du gingembre. On va prendre 2 gousses d'ail et du poivre noir. J'ai un hachoir qui me facilite la tâche en cuisine, donc voilà. Vous le mettez dedans. Voilà, ça sort. Un peu de poivre noir. De gingembre. Pour les crevettes, comme ce sont des fruits de mer, il ne faut pas ajouter du sel parce qu'ils apportent naturellement le sel. Il faut vraiment épicer vos gambas parce qu'en Afrique, vous savez qu'on aime des plats vraiment épicés. Donc, il ne faut pas hésiter sur l'utilisation de vos épices. Il faut vraiment les épicer. Voilà. Donc, on laisse reposer nos gambas. On attaque ensuite nos légumes. Nous avons nos carottes qu'il faut épulcher. Vous pouvez découper vos carottes en petits dés, en gros dés, selon ce que vous voulez. Aujourd'hui, je vais juste râper les carottes pour pouvoir faciliter la cuisson également. Vos carottes, vous les épluchez pour donner un bon goût à notre riz. Je vais ajouter du laurier.
feuilles de laurier. On va commencer par découper nos légumes. D'abord, on va prendre l'oignon. On va découper l'oignon en lamelles. Notre riz est prêt. Les gambas sont bien marinés, ils ont pris les épices. Voilà. On va faire sauter nos gambas dans un équivalent d'une cuillère à café d'huile. Bon, une cuillère à soupe d'huile. On va laisser sauter les gambas 1 minute de chaque côté. On prend déjà une belle odeur, les épices. Il ne faut pas cuire vos gambas, il ne faut pas cuire vos gambas à feu d'huile, parce qu'ils ont tendance à vite cramer. On peut maintenant retirer vos gambas. C'est une très belle odeur, soyez avec moi. On ajoute dans notre poêle l'oignon émincé. On laisse juste au plus 1 minute, voilà. On ajoute ensuite les carottes. Déjà, comme on n'a pas préparé les carottes, donc il faut l'ajouter pour que ça puisse. Vous allez constater que je n'ai pas ajouté beaucoup d'huile parce qu'il ne faut pas forcément beaucoup d'huile pour préparer. Juste une cuillère à soupe d'huile, ça suffit largement. Je vais ensuite ajouter le fond d'assaisonnement de nos crevettes. Il faut rien gaspiller en cuisine. Automatiquement, une bonne odeur se dégage. On ajoute nos ciroulettes. Nos poivrons. Je vais ajouter en plus un peu de gingembre. Vous allez constater que je n'ai pas encore ajouté le sel. Parce que comme vous l'avez expliqué, les gambas sont des fruits de mer. Donc, il faut d'abord goûter pour contrôler l'assaisonnement. Il n'y a pas de sel, vous en rajoutez, sinon pas de. Je vais ajouter un peu d'eau. Pour ceux qui aiment le piment, je vais vous faire honneur, je vais ajouter quelques pincées de piment. Pas trop, hein. On laisse nos gambas qui vont s'étrayer du jus, des légumes. On ajoute les céleri et le persil hachés. On a pratiquement fini. Hein. Nous allons commencer notre dressage. Donc, on prend le riz. La décoration, c'est au choix. Hein. Vous faites comme vous voulez. Moi, bon, c'est l'inspiration du jour. Donc, vous prenez votre jus, vos légumes. Vous prenez un peu de persil que vous hachez finement. That's the jingle bell ride. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle